Turunduse mikrokraad on mõeldud eelkõige turunduse valdkonnas töötavatele inimestele, kes soovivad omandada valdkonnast sügavamaid teadmisi väiksemate moodulitena. Kavale saavad kandideerida bakalaureusekraadiga inimesed. Kava eesmärk on anda süstematiseeritud ülevaade turunduse digitaliseerimisest, turundusuuringutest, elamuse teenuse disaini tööriistadest ja brändi juhtimisest. Mikrokraadi kaval läbitakse 4 õppeainet, millest 2 toimuvad sügis ja 2 kevadsemestril. Õppetöö on eesti keeles ja kontaktõppe ning iseseisva töövormis. Õppe toimub koos juhtimise ja turunduse magistrantidega. Loengud toimuvad tööpäeva õhtuti ja vahel nädalavahetustel. Olete oodatud õppima!